Baengh orn ndorm. Yietc zungv baengh orn nyei fai? Ih hnoi mbuo za'gengh buangv aqv, parking lot yaac buangv aqv. Wuov se gorngv haaix dauh lorz mv duqv dorngx jornc nor, mbuo mv maengx wuov ndoh jienv hlang mv baac jaiv duqv nyei, jornc duqv deix nyei. Mv baac maaih dorngx baav nor mingh mv duqv, bieqc mingh naaiv haih cuotv oc. Liuz aeqv, mbuo mv bung aeqv, ba'daaix jornc buangv aqv, nqaai aqv, longc hnyouv buatc yietc zungv cie mbaih mbaih nyei. Goux cie. Mv hiuv duqv wuov haaix dauh yiem baeqc, laengz zingh ninh mbuo. Yie mangc. Baengh orn ndorm aac, good morning. Mbuo haaix dauh mv gaengh duqv dorngx zueiz bieqc daaih mv ndorm ndaangc maaih nyei. Ga'nyiec haaix dauh mv gaengh duqv jornc cie mbuox ninh mbuo, mbuo maaih dorngx jornc nyei oc. Ok. Longc hnyouv zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh oc. Ih ndorm maaih mienh muoz-doic daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc maaih nyei fai? Da'yietv nzunc maaih, ok. Wuov nziex fai yie mbuo heuc nziex fai? Heuc nziex fai heuc la'kuqv? Yienc nziex. Hiuv duqv maaih camv dauh lorqc. Maaih bueiv, maaih dorc, maaih nziex. Tov mbuo souv jienv sin bun yie mbuo mangc gaax. Bueiv aac, tov souv jienv sin dorc aac. Dorc Yienc. Yiem Australia daaih oc. Longc hnyouv zipv mbuo aengx maaih fai diqc dauh? Anyone here first time? Souv mi'aqv, dauh naaic yie mbuo nyei, yie mbuo nyei nziex. Oh, meih nyei se jienv, ok. Ok. Anyone here first time? We want to welcome you to First Iu-Mien Church of Sacramento. Ok, maaih oc. Daaih mv zeiz yietc nzunc mv baac daaih da'nyeic nzunc, da'faam nzunc mv baac yiem go daaih maaih nyei fai? Maaih oc. Norm ziangh hoc mbuo oix longc diqv dien ziangh hoc ndaangc mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh mbuo zipv buonc mienh daaih caux mbuo bieqc mbuo jiu-baang oc. Yie mbuo heuc njiec mv beiv, tov njiec mbuo i hmuangv cuotv ndaangc daaih yie mbuo tengx mbuo nanv dangh buoz oc. Wuov jouh ciang njiec wuov, youz. Mbuo heuc youz, yie mbuo heuc njiec haah. Mbuo zuqc nzaeng, zuqc nzaeng daaih mangc gaax haaix dauh hingh. Noic, ok. Youz cuotv ndaangc daaih bun yie mbuo, caux mbuo, mbuo hiuv duqv yie mbuo mienh mv baac buatc camv nzuonx lorqc, mv baac zuqc official welcome dangh ninh mbuo. Mbuo zungv zipv ninh mbuo bieqc First Iu-Mien Church of Sacramento oc. Nanv dangh buoz, mbuo eix duqv nanv buoz deix cuotv daaih nanv buoz duqv oc. Mbuo zoux guenx nyei hnangv nor. Nziex nyei nqox. Ok, ok, hitv deix mbuo maanc nzaeng, zanc mbuo nanv jienv buoz mi'aqv. Mv norm hoc mbuo caux yie nzaeng, yie nzaeng mv norm longc, mbuo zuqc yie nyei nqorngv-famv mv zoux gong aqv. Welcome oc, mbuo. Hi, Ga'bu. Long time no see you. Good to see you, Ga'bu. Noic, dongh meih gorngv naaic ninh mbuo mienh nor, noic. Noic, noic. Buov aengx gorngv ninh mbuo mienh naaic, mv hnoi. Hnangv naaic daaih mbuo nyei jiu-baang nyei mienh aqv oc, zungv mbuo mienh aqv, ok. Ok, laengz zingh. Hnyouv. Longx haic, mbuo duqv siang-mienh bieqc jiu-baang, mbuo longx hnyouv, Tin-Hungh yaac longx hnyouv oc. Haaix dauh mv gaengh duqv nanv nqox deix oc. Haaix dauh mv gaengh duqv buangh mbuo daaih buangh dangh. Any? Start. We can come up. We can come up now. Muangx. Come up now. Oh, okay. Mbuo nanv liuz mbuo buangh liuz ninh mbuo liuz longx hnyouv, welcome liuz wuov, wuov daux gaux baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Hi, Amanda. Ok. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv buonc siang สมาชิก siang, mienh waac, siang-mienh muoz oc. Duqv buonc siang-mienh muoz. Ok, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo naaiv mingh mbuo nzieqc nzingx nyei hnyouv juangc jienv ceng Tin-Hungh oc. Mbuo yiem go, yie mbuo mv gaengh maaih live stream mv baac dih hnoi cuotv taux haaix ndorm mbuo buatc caux jienv mbuo baaux nzung, caux jienv mbuo ceng Tin-Hungh yiem go yiem fatv, yiem naaiv yietc zungv oc, mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux liuz mbuo ceng Tin-Hungh oc. Ok. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ih zanc Tin-Hungh bun yie mbuo duqv buonc siang-mienh bieqc jiu-baang. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh caux ninh mbuo dongh yiem, bun baengh orn ninh mbuo caux yie mbuo juangc jienv duqv ceng duqv taaih Tin-Hungh, mbuoqc zaangc Tin-Hungh juangc jienv. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo yaac gapv zunv doic naaiv daaih juangc jienv hnyouv, dorh jienv yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei lingh wuonh, yie mbuo nyei sin daaih ceng Tin-Hungh. Ziouv Singx Lingh, tov meih caux yie mbuo dongh yiem. Tov Ziouv bun yie mbuo haih nzieqc nzingx nyei hnyouv, za'gengh haih buoqc zaangc ceng Tin-Hungh norm ziangh hoc. Ziouv aac, tov caux yie mbuo dongh yiem oc. Yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Zuov dangh nzung cuotv daaih mangc gaax. Ok, mbuo haih souv jiez sin nor, mbuo zungv souv jiez sin daaih caux yie mbuo ceng Tin-Hungh. Souv mv duqv deix mv benx hnyouv orqc. Ih hnoi yie mbuo dorh nzung nyei team zoqc deix mingh nor, yie mbuo zuqc jaa deix douz ninh mbuo, jaa deix zaangc. Yie oix baaux Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en. Yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en. Yie zuiz baengc zunv Ziouv nyei maengc. Ziouv ziec zuov nyei, Ziouv ziec zuov nyei. Yie zuiz baengc zunv Ziouv nyei maengc. Ziouv maaih ziec zuov nyei hnyouv yietc liuz dongh yiem. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yie zuiz baengc zunv Ziouv nyei maengc. Ziouv ziec zuov nyei, Ziouv ziec zuov nyei. Yie zuiz baengc zunv Ziouv nyei maengc. Ziouv maaih ziec zuov nyei hnyouv yietc liuz dongh yiem. Bieqc nzuih baeng zunv Ziouv nyei maengc. Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv ziepc zuoqv nyei. Bieqc nzuih baeng zunv Ziouv nyei maengc. Ziouv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv yietc liuz dongh yiem. Yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en, yietc liuz yie oix baaux nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hiuv nyei fai, hiuv nyei fai mbuo zoux Ziouv nyei singx dinc? Ziouv Singx Lingh yiem mbuo, mbuo zoux Ziouv nyei singx dinc oc. Hiuv nyei fai, hiuv nyei fai, meih zoux singx dinc? Hiuv nyei fai, hiuv nyei fai, meih zoux singx dinc? Hiuv nyei fai, hiuv nyei fai, meih zoux singx dinc? Meih zoux Singx Lingh nyei cing-nzengc nyei singx dinc. En zingh buangh, hatc maaz buangh, njang-laangc buangh nzengc. En zingh buangh, hatc maaz buangh, njang-laangc buangh nzengc. En zingh buangh, hatc maaz buangh, njang-laangc buangh nzengc. Yie zuqc, yie zuqc se zoux Singx Lingh nyei singx dinc. Yie nyei waac yie hiuv nyei, yie zoux singx dinc. Yie nyei waac yie hiuv nyei, yie zoux singx dinc. Yie nyei waac yie hiuv nyei, yie zoux singx dinc. Yie zoux Singx Lingh nyei cing-nzengc nyei singx dinc. Aamen. Se beiv hnangv yietc diuh domh wuom. Yesu beiv hnangv yietc diuh domh wuom, bun zuangx mienh longx dauh dauh duqv nzauh duqv hopv. Nzauh nzengc mbuo sin, yaac nzauh nzengc mbuo nyei hnyouv. Yie tov zipv Ziouv yaac ceng Njoux Ziouv. Mienh nyei hnyouv nqaai beiv hnangv sai-ziou, meih ganh daaih lorz Yesu nyungc maengc nyei Ziouv. Tov Ziouv nzauh nzengc waaic sic caux orqv nyei jauv. Mbuo lomh nzoih daaih zoux longx nyei sic. Yesu se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, yiem tin-dorngh daaih tengx zuiz-mienh duqv njoux. Yie domh zuiz-mienh dorngc jauv yiem hmuangx gu'nyuoz. Tov Ziouv dorh yie nzuonx lorz buatc Ziouv. Mbuo yietc zungv zuiz njiec duqv orqc. Ziouv Yesu ninh zoux Ziouv. Aamen nyei fai? Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv, ninh tengx lungh zaangc Diex zeix lungh zeix ndau zeix mienh, norm-norm zingh duqv buatc, dauh dauh mienh duqv hingh. Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv, ninh yiem lungh zaangc daaih tengx mbuo baamh mienh duqv njoux. Dauh dauh mienh sienx ninh, dauh dauh mienh duqv nyiemc. Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv. Ziouv Yesu faaux lungh zueiz jienv Tin-Hungh mbiauz maengx. Yesu tengx Tin-Hungh bun liemh lungh liemh ndau. Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv. Maaih hnoi Yesu zueiz jienv lungh ndiev daaih lorz mbuo. Ziouv daaih lorz mbuo faaux yiem wuov tin-dorngh biauv. Yesu za'gengh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv. Ninh nangh daaih faaux mingh zuov nyei Njoux Ziouv. Meih dauh mienh mueiz jiex, meih sung nzuih oix nyiemc. Yesu za'gengh zoux Ziouv. Aamen oc. Ceng Tin-Hungh, Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Ih zanc mbuo fongc horc deix. Mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux fongc horc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv gapv jienv ceng baaix zaangc Ziouv. Ih zanc yie mbuo mienh muoz-doic zungv yaac aengx gapv sin gapv hnyouv fongc horc. Ziouv aac, tov Ziouv bun yie mbuo haih longc mv deix zinh nyaanh haih horpc Ziouv za'eix. Ziouv aac, bun yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yaac maaih daaih fongc horc bun Ziouv norm-norm hlaax. Laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh oc. Yie mbuo dengv Yesu yie mbuo daux gaux. Aamen. Mbuo aengx juangc jienv continue ceng Tin-Hungh oc. Maaih dauh yungz dingc waaic mingh, ninh nyei Ziouv gauh fih haic, Ziouv zuotc mingh lorz wuov zorngv caux wuov deix longx. Yietc zungv yungz buangh jienv wuov, zuotc mingh lorz wuov dauh yungz, lorz buatc daaih ndaamv-jien nzuonx Ziouv a'hneiv haic. Yiem tin-dorngh hnangv naaiv nor, ninh mbuo gengh a'hneiv haic. Se gorngv maaih dauh zuiz-mienh goiv hnyouv buangh zuiz, Yesu hnangv lungh ndiev mienh, bun maaih qangx goiv hnyouv sienx, dongh ih zanc Tin-Hungh oix meih zunc dingc hnyouv. Maaih norm zinh dingc laaih mingh, gauh auv kuaaiv gorngv fih haic, Ziouv liemh dangh ziux mangc wuov biauv lorz jienv mingh. Zorqv ganh cuotv zunc la'faac, Ziouv longx-longx zuov jaax lorz, lorz buatc daaih ninh ziouc siou jienv a'hneiv haic. Yiem tin-dorngh hnangv naaiv nor, ninh mbuo gengh a'hneiv haic. Se gorngv maaih dauh zuiz-mienh goiv hnyouv buangh zuiz, Yesu hnamv lungh ndiev mienh, bun maaih qangx goiv hnyouv sienx, dongh ih zanc Tin-Hungh oix meih zunc dingc hnyouv. Dauh dorn fai cuotv jauv-louc, la'guaih mingh longx nzengc mi'aqv. Liemh ngorc yiem hnyouv yaac siev haic Ziouv hnamv zuotc. Zuotc mingh zoux ziqc zuiz diex, nyiemc zuiz bun ninh nyei Die. Die buatc dorn zipv dorn nzuonx gengh a'hneiv haic. Yiem tin-dorngh hnangv naaiv nor, ninh mbuo gengh a'hneiv haic. Se gorngv maaih dauh zuiz-mienh goiv hnyouv buangh zuiz, Yesu hnamv lungh ndiev mienh, maaih qangx goiv hnyouv sienx, dongh ih zanc Tin-Hungh oix meih zunc dingc hnyouv. Haaix laanh diuh nzung tov mbuo duqv aengx souv jienv yie mbuo ceng Tin-Hungh orqc. Ziouv Yesu za'gengh hlo haic, zeiz nyei fai? Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex, ninh hingh jiex daaih nyei cuotv nernh, longc kuv nziaamv nzaaux nzengc yie zuiz. Ziouv Yesu cingx daaih hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Ziouv Yesu za'gengh hnamv yie, haih bun yie benx domh zuiz-mienh. Ninh heuc yie yiem mienv cuotv daaih. Ziouv Yesu yietc liuz hnamv yie. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^ Yie nyei maengc za'gengh baengh orn, biaux ndutv kouv naanc duqv bungx nqoi. Ziouv Yesu zien-zien hnamv yie, weic naaiv yie cingx daaih duqv hingh. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Zingh Tin-Hungh oc, mbuo yietc zungv zueiz njiec duqv. Laengz zingh. Ih naaiv mingh mbuo nzieqc nzingx nyei hnyouv muangx Tin-Hungh nyei fienx oc. Good morning. Baengh orn ndorm. A'hneiv nyei zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic yiem go yiem fatv bieqc taux mbuo nyei Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei singx dinc ceng mbuo Tin-Hungh ih ndorm. Mbuo haiz maaih njien-youh orn-lorqc nyei fai? Maaih yietc zungv gorngv Haa^le^lu^yaa ceng Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Ziouv za'gengh longx haic, weic zuqc ninh zoux mbuo nyei Ziouv yaac zoux mbuo nyei Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh en. Yie hiuv duqv ih hnoi maaih mienh muoz-doic daaih caux mbuo zoux leiz-baaix daauh nzunc yie naaiv maaih nyei. Yie yaac mangc njiec, yie yaac buatc nyei. Laengz zingh. Mbuo a'hneiv nyei, lengc jeiv nyei aengx tov naaiv Ziouv youz Ziouv nziex mbuo i hmuangv souv jiez sin oc. A'hneiv nyei zipv mbuo i hmuangv. Ninh mbuo daaih go nyei oc, ninh mbuo yiem waaic Silie daaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh dorh ziqc Ziouv nyei en. Aengx maaih haaix dauh nyei fai? Anyone else? Make sure we don't want to miss. Oh, Gorx Som mbuo yaac i hmuangv oc. Souv jienv, souv dangh jiez sin. Welcome dangh Gorx Som mbuo i hmuangv. Oh, meih siev yaac duqv. Souv jiez sin. Ninh mv daaih. Laengz zingh, laengz zingh. Thank you oc, Gorx Som. Naaiv, thank you. Yauh Jiem oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Dorh ziqc Ziouv nyei en, mbuo nyei Ziouv za'gengh longx haic yaac laengz zingh a'hnoi mbuo mienh muoz-doic daaih zoux gong kouv nyei yiem ga'nyiec maengx, maaih ziex yiemc gong oix zuqc zoux. Laengz zingh Ziouv, mbenc parking lot nyei jauv ninh mbuo gueiv ziangx aqv. Ninh mbuo gorngv, oix zuqc yangh horpc nor, yie daaih maiv mangc, yie daaih yangh cuotv zuqc, ninh mbuo gorngv yie mingh bieqc zuqc one way nor. O, ninh mbuo bun i norm ticket yie naaiv. Yie gorngv mbuo deix ticket naaic mbuo tiuv mv duqv nyanc lorqc. O, laengz zingh hnamv daaih mbuo maaih camv dauh corc duqv ticket nyei beiv lorqc ndorm. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Ziouv za'gengh longx haic. Dorh ziqc mbuo nyei Ziouv, laengz zingh mbuo Tin-Hungh, dorh ziqc mbuo Tin-Hungh. Ih ndorm mbuo lengc jeiv nyei mangc taux Tin-Hungh nyei waac gorngv, Yesu zoux zien ba'gi yungh Ziouv. Jesus the true shepherd aqv. Mbuo gorngv taux Ziouv Yesu zoux zien ba'gi yungh Ziouv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei seix, weic zuqc yiem naaiv baamh gen mbuo mangc taux mbuo loz-hnoi mbuo yiem mbuo deic-bung mbuo fih hnangv nyei, mbuo maaih yungz jai yungz dungz. Mbuo hiuv duqv nyei goux saeng-kuv hnangv haaix nor. Yiem Yesu seix zeiv, Ziouv Yesu ninh ganh yaac duqv goux ba'gi yungh, bun mbuo hiuv duqv taux goux yungh nyei mienh yaac hnangv nor. Ging-Sou mbuox taux mbuo gorngv Ziouv Yesu ninh ganh zoux ba'gi yungh Ziouv, ninh ganh benx sienx Yesu mienh nyei fu'jueiv naaiv yietc zungv benx ninh nyei ba'gi yungh. Ziouv Yesu se zoux Ziouv. Ih hnoi mbuo oix haiz Ging-Sou nyei waac gorngv taux Yesu zoux ba'gi yungh Ziouv oc. Mbuo maaih Ging-Sou deix nor, mbuo koi caux jienv doqc mangc oc. Yiem Yo^han Sou 10 zaang da'1 mingh lorz 10 yiemc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en. Tov Ziouv dorh jienv yie, Ziouv, meih nyei bou taan Ziouv nyei waac ih ndorm. Tov Ziouv Singx Lingh koi yie mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv haih zipv duqv yaac haiz Ziouv nyei qiex, Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh bieqc ba'gi yungh laatc, maiv yangh laatc gaengh bieqc, kungx nyorng yangh ganh norm dorngx bieqc, ninh zoux janx-zaqc nimc yungh, caangv yungh hnangv. Mv baac yangh gaengh bieqc wuov dauh se goux ba'gi yungh nyei mienh. Zuov gaengh nyei mienh tengx ninh koi gaengh, ba'gi yungh yaac muangx ninh nyei qiex. Ninh ei dauh dauh ba'gi yungh nyei mbuox ziaux, ziouc dorh ninh mbuo cuotv laatc mingh, bungx ninh ganh nyei ba'gi yungh cuotv nzengc daaih. Ninh mingh ndaangc, ba'gi yungh gan jienv ninh mingh, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv ninh nyei qiex. Ganh dauh mienh yungh maiv gan, kungx oix biaux hnangv, weic zuqc zieqv maiv duqv ninh nyei qiex. Yesu gorngv naaiv diuh waac-beiv mbuox ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv mengh baeqc eix leiz. Yesu siouc aengx gorngv mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie se naaiv deix ba'gi yungh nyei laatc gaengh. Daaih ndaangc yie wuov deix yietc zungv zoux janx-zaqc nimc yungh, caangv yungh hnangv. Mv baac ba'gi yungh maiv muangx ninh mbuo. Yie se laatc gaengh. Haaix dauh yangh yie naaiv dauh gaengh bieqc oix zuqc oix duqv njoux yaac bieqc bieqc zuqc cuotv lorz nyanc. Janx-zaqc kungx oix nimc, oix daix, oix mietc. Mv baac yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh maengc, zungv oix bun ninh mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Aamen. Aamen. Laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh oc, laengz zingh mbuo nyei Ziouv, mbuo duqv doqc liuz Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac gorngv duqv zien yaac gorngv duqv mengh, gorngv duqv mbiaangx yaangh yaac gorngv duqv nqaengc nyei bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac. Mbuo mangc taux porv mengh waac oc. Yesu zoux ba'gi yungh nyei Ziouv. Apc^laa^ham zoux yietc fingx hlo nyei mienh, yaac zoux ba'gi yungh. Mose tengx ninh nyei ong-daa goux yungh. Tin-Hungh yaac heuc Yetto tengx ninh zoux gong. Naaiv se jiez gorn nyei waac bun mbuo haih bieqc hnyouv taux gorngv Yesu zoux ba'gi yungh Ziouv se hnangv nor. Maiv daan ninh ganh hnangv, yiem naaiv baamh gen mbuo mangc taux Apc^laa^ham yaac benx yietc fingx hlo nyei mienh, ninh yaac goux ba'gi yungh. Mbuo buatc taux Mose yaac fih hnangv nyei, ninh yiem seix zaangc nyei ziangh hoc ninh yaac goux ba'gi yungh tengx ninh ong-daa. Mbuo mangc taux ziex yiemc Ging-Sou maaih, yiem Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo Yesu zoux ba'gi yungh Ziouv. Ninh se longx haic nyei ba'gi yungh Ziouv. Mbuo baamh mienh, mbuo baamh mienh mbuo goux yungh yaac mv maaih haaix laanh mienh haih goux ba'gi yungh ndongc Yesu goux. Yesu se benx Ziouv yaac benx Tin-Hungh, yaac zoux mbuo nyei ziangh maengc nyei Ziouv, yaac zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic zuqc mbuo laanh laanh mienh mbuo horpc zuqc bun mbuo nyei Yesu zoux mbuo nyei, goux mbuo hnangv goux ba'gi yungh Ziouv nor oc. Mbuo mangc taux da'yietv ginc oc, da'yietv ginc, ba'gi yungh caux ba'gi yungh nyei ziouv. Ba'gi yungh qiemx zuqc ninh nyei ziouv tengx goux tengx mangc nyanc hopv lorz haaix. Mbuo mangc taux ba'gi yungh oc, loz-hnoi ninh mbuo goux ba'gi yungh yiem naaic, mbuo gorngv dong bung maengx fai mbuo gorngv Middle East naaic, yiem bung gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo goux yungh nyei mienh naaic, ninh mbuo zuqc maaih yungh ziouv nyei, zuqc maaih yungh ziouv tengx mangc tengx goux. Maaih bieqc hmuangx deix ninh mbuo dorh bieqc ninh mbuo yungh biauv fai yungh lamz fai yungh laatc, oix zuqc dorh bieqc gu'nyuoz mingh maaih goux yungh nyei dorngx, wuonx yungh nyei dorngx. Lungh hnoi ninh mbuo bungx cuotv mingh nyanc miev, bun wuom hopv lorz haaix, weic zuqc zuqc maaih mienh dorh jienv goux jienv. Hnangv nor se gorngv mv maaih mienh goux, mv maaih mienh mangc naaic, se maaih haaix nyungc wuov naaiv maaih janx-zaqc, maaih hieh juv, maaih nda'maauh, haih ngaatc haih nyanc nyei. Mbuo yaac fih hnangv mbuo, mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo zuqc maaih dauh Ziouv, maaih weic Ziouv goux jienv mbuo nyei ziangh maengc, goux jienv mbuo nyei lingh wuonh. Se gorngv mbuo mv bun dauh Ziouv, maaih laanh Ziouv daaih goux jienv mbuo naaic, mbuo yaac mv hiuv duqv mbuo lingh wuonh nyei maengc naaic hnangv haaix nor yiem laamz nyei jauv mbuo maiv hiuv. Weic zuqc Ziouv Yesu dorh naaiv diuh waac-beiv daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh zoux ba'gi yungh Ziouv, ninh goux jienv mbuo sienx Yesu mienh laanh laanh norm ziangh hoc. A'jang ninh mbuo baaux nzung mienh yaac baaux nzung gorngv taux maaih dauh ba'gi yungh dingx laaih naaic wuov, ba'gi yungh dingx laaih mbuo yaac haiz nyei. Yesu se zoux ba'gi yungh Ziouv wuov nyungc bun taux mbuo, bun mbuo hiuv duqv taux Ziouv Yesu mv oix bun yietc laanh mienh laaih zitc. Se gorngv laanh mienh laaih zitc nor, Ziouv Yesu oix zuqc mingh lorz nzuonx. Hnangv nor, mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo goux yungz jai yungz dungz yiem mbuo deic-bung naaic, mbuo dungz naaic dingx laaih nor, mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuqc mingh lorz mv zeiz? Mbuo jai dingx laaih nor, mbuo yaac zuqc hnangv nor zoux, mbuo yaac zuqc mingh lorz oc. Nza'heix ga'naaiv ngaatc nyanc oc, weic zuqc yiem mbuo gitv lungh ndiev yaac hnangv nor fih hnangv nyei oc. Da'nyeic ginc, ba'gi yungh hiuv duqv Ziouv nyei qiex oc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ba'gi yungh hiuv duqv Ziouv nyei qiex. The sheep know the shepherd's voice oc. Mbuo hiuv duqv ba'gi yungh, hiuv duqv ba'gi yungh Ziouv nyei qiex. Gorngv taux naaiv oc, mbuo doqc mangc gaax hnangv nor, ba'gi yungh zieqv duqv ba'gi yungh Ziouv nyei qiex, se dongh ninh uix ninh mbuo, dorh ninh mbuo, yaac goux ninh mbuo. Ba'gi yungh bungx hnyouv ninh nyei Ziouv. Zeiz nyei, se gorngv mbuo goux yungh nyei mienh nor, ba'gi yungh yaac zieqv duqv mbuo, mbuo yaac zieqv duqv mbuo ba'gi yungh. Se gorngv ba'gi yungh ninh haiz mbuo qiex nor, ninh yaac muangx mbuo. Hnangv mbuo deic-bung yungz jai yungz dungz, se gorngv mbuo yietv bungx dungz cuotv, mbuo hnengx jienv dungz siaaux fai mingh naaiv dungz daaih zieqv duqv meih mbuo oc, daaih tiux jienv daaih lorz mbuo. Se gorngv mbuo lungh ndorm koi bungx jai cuotv, mbuo uix hmeiv uix cuqv naaic jai hiuv duqv mbuo nyei, ninh mbuo daaih nyanc aqv. Hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv, mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo horpc zuqc hiuv duqv mbuo ba'gi yungh Ziouv nyei qiex. Mbuo horpc zuqc hiuv, mbuo horpc zuqc zieqv duqv. Yiem naaiv mbuo maaih ziex laanh mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv nyei fai? Se gorngv mbuo nyei Ziouv daaih taux souv jienv naaiv, mbuo zieqv duqv ninh nyei fai? Zieqv mv duqv. Zieqv duqv oc, maaih dauh zieqv duqv hnangv. Mbuo zieqv duqv yie nyei fai? Yie yaac en naaiv mbuo haaix zanc buatc mbuo zieqv duqv yie oc. Mv baac se gorngv ganh dauh nor mbuo zieqv mv duqv haah? Sic, hnangv nor daaih gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zieqv duqv mbuo nyei Ziouv, zuqc zieqv duqv mbuo ba'gi yungh, zuqc zieqv duqv mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Ziouv zieqv duqv ba'gi yungh oc. Weic zuqc Ging-Sou mbuox taux mbuo, weic zuqc mbuo goux yungh nyei mienh, mbuo uix ninh mbuo, dorh ninh mbuo, ninh mbuo hiuv duqv longx nyei. Aeqv, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei Ziouv nyei wuov nyungc. Hnangv nor. Jiex mingh wuov kang oc, mbuo gorngv janx-zaqc, Ging-Sou mbuox mbuo, janx-zaqc se hnangv nor. Janx-zaqc naaic ninh zoux zaqc nyei mienh naaic ninh mv gan mbuo gaengh bieqc oc. Zeiz hnangv, wingc oc, wingc jauv lorz jauv-ngau jauv-njuotv fai haaix norm dorngx mienh mv buatc nyei dorngx ninh mbuo bieqc hnangv. Da'yietv, kungx nyorng yangh ganh norm dorngx bieqc wuov deix zoux janx-zaqc hnangv. Zeiz hnangv. Se gorngv mbuo nyei biauv naaic haaix dauh nyorng nqa'haav bieqc nor, mbuo hiuv duqv ninh zoux janx-zaqc mv zeiz? Se gorngv ninh longc biouv lorz wuom horv zuqc daaih mbuo gaengh ndaangc nyei gaengh oc. Yangh nqa'haav nqaang zoux janx-zaqc hnangv. Zeiz nyei. Haaix dauh sienx gorngv nyorng laatc zoux janx-zaqc? Aamen nyei oc. Gengh se gorngv mbuo hiuv duqv nor mv dungx nyorng laatc oc. Nyorng laatc nor mbuo hiuv duqv janx-zaqc. Mbuo daaih naaiv leiz-baaix dorngh mbuo zuqc gan mbuo nyei laatc gaengh bieqc. Se gorngv mbuo nyorng maengx, nyorng maengx daaih nor mbuo hiuv duqv gorngv naaic janx-zaqc nor. Gengh jangx longx oc. Hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv taux da'nyeic ba'gi yungh zieqv duqv, Ba'gi yungh zieqv maiv duqv ninh nyei qiex yaac maiv muangx ninh, weic zuqc mbuo gorngv nyei qiex ganh nyungc, mbuo qiex mv doix aqv. Janx-zaqc daaih naaic ninh ganh nyungc nyei, ninh qiex ninh zoux daaih ganh nyungc nyei. Maiv hnangv hengx gaux nor, ziepc buonc mbuo hiuv duqv dauh mienh ninh buang jienv hmien mv baac ninh zoux ninh qiex daaih ngaeqv ngaeqv nyei. Mbuo hnangv hiuv, mbuo mv hiuv oc. Zien mienh muoz-doic aqv, hitv benx janx-zaqc mi'aqv, ninh goiv ninh qiex mi'aqv. Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv mbuox mbuo, janx-zaqc daaih naaic ninh kungx a'nimc hnangv. Ninh mv yangh, ninh mv doix-hmien buangh mbuo, ninh wingc jauv daav za'eix la'haaix zoux. Dongh naaiv nyungc naaiv mbuo gorngv janx-zaqc oc. Mbuo gorngv taux janx-zaqc da'feix ginc, janx-zaqc se dongh hnyungv, janx-zaqc se dongh Saadaan, muangx oc, janx-zaqc se Saadaan daaih nimc, daaih daix caux mietc. Satan's come to steal, kill and destroy oc. Mbuo gorngv janx-zaqc naaiv Ging-Sou beiv taux mienv, beiv taux Saadaan. Mbuo mv dungx zoux janx-zaqc oc. Zoux janx-zaqc nor Ging-Sou gorngv beiv taux mienv nor, beiv taux Saadaan oc. Ging-Sou gorngv Saadaan oix nimc mienh leih nqoi Tin-Hungh. Saadaan yaac daav guv guaix nyei za'eix, maiv bun mienh bungx hnyouv Tin-Hungh. Naang haih nduov auv-huaa maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haiz nyei fai? Jiex daaih nor leiz-baaix yie gorngv taux naang nduov auv-huaa zoux dorngc. Naang naaiv haih nduov mienh zoux waaic. Naang naaiv se beiv taux mienv, beiv taux Saadaan, beiv taux mienh maaih guv guaix nyei hnyouv, waaic nyei hnyouv, mv benx nyei hnyouv, orqv nyei hnyouv naaiv beiv taux Saadaan, beiv taux mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Saadaan se ninh oix nduov mbuo leih go Tin-Hungh. Saadaan se zoux bun mbuo hmuangv doic maiv horpc, zoux bun mbuo jiu-baang maiv horpc, zoux bun mbuo meih nzorng yie nzorng meih, maaih joux waac hnangv yaac mv guangc bun doic biaux aqv. Hnangv nor mbuo gorngv taux mienv naaic haih nduov mbuo, haih caeqv mbuo nyei jaa, haih caeqv mbuo hmuangv doic. Naaiv se Saadaan zoux nyei gong oc. Se gorngv haaix laanh mienh doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, ninh se yiem mienv daaih wuov nyungc. Bieqc hnyouv fai? Saadaan se hnangv nor, mienv zoux nyei gong se hnangv nor. Jiex mingh da'hmz ginc, Yesu zoux laatc gaengh. Muangx oc, Jesus is the gate, but Jesus is the door. Yesu zoux laatc gaengh. Yie se laatc gaengh, haaix dauh yangh yie, naaiv dauh gaengh bieqc oix duqv njoux. Ziouv Yesu gorngv, ninh ganh zoux laatc gaengh, haaix dauh yangh Ziouv Yesu nyei laatc gaengh bieqc, wuov dauh duqv njoux. Se gorngv haaix dauh mv yangh Yesu laatc gaengh hnangv nor, nyorng laatc wuov deix yietc zungv ndortv njiec. Ndortv njiec oix zuqc mun, oix zuqc kouv oc. Yangh Giduc wuov diuh jauv, mbuo mingh duqv taux Tin-Hungh nyei guoqv. Haaix dauh yangh Giduc wuov diuh jauv mingh duqv taux Tin-Hungh nyei guoqv. Ziouv Yesu gorngv, ninh ganh gorngv nyei, jiex daaih yie mbuox mbuo, Ziouv Yesu ganh gorngv, yie dongh wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux Yesu, maiv haaix dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Hnangv nor Ziouv Yesu gorngv ninh zoux laatc gaengh. Mbuo buatc nyei fai? Ninh zoux wuov diuh laatc gaengh wuov. Mbuo zuqc gan dauh gaengh bieqc, cingx daaih mingh duqv taux tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo mv dungx gan ganh diuh jauv, ganh dauh gaengh bieqc. Ging-Sou gorngv ganh dauh gaengh se benx jaav nyei. Ganh dauh gaengh se maiv zien. Mbuo zuqc gan Yesu wuov diuh jauv cingx daaih benx zien jauv, zien gaengh. Ziouv Yesu gorngv haaix dauh mv yangh ninh nyei laatc gaengh bieqc wuov deix benx janx-zaqc, daaih nimc yungh, daaih caangv yungh hnangv. Ziouv Yesu gorngv duqv mengh nyei Ging-Sou mbuox taux mbuo, mbuo laanh laanh mienh mbuo zuqc gan Yesu nyei jauv yangh. Mbuo zuqc gan Yesu nyei leiz. Mbuo zuqc gan Ging-Sou nyei waac dorh mbuo, mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Baamh gen naaiv maaih ziex baeqv diuh jauv yangh, mv baac maaih nduqc diuh jauv mingh duqv taux Zaangc Diex wuov hnangv. Mienh muoz-doic aac, jangx jienv oc. Yesu zoux ba'gi yungh Ziouv oc, yiem naaiv ninh yaac gorngv longx nyei. Ninh goux ninh mienh, ninh goux ninh mienh hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ganh nyei yungh guanh nor. Ninh longc buoz horpc zunv ninh nyei ba'gi yungh, dorh horpc jienv yiem ninh nyei la'kuotv. Ziouv Yesu se dongh naaic aqv. Maaih ziex nzunc mbuo mv jangx taux gorngv Yesu gengh zoux mbuo ba'gi yungh Ziouv. Nzunc baav mbuo mv jangx taux gorngv Yesu gengh zoux mbuo nyei Ziouv. Nzunc baav mbuo yaac la'kuqv mingh, mbuo mv jangx taux bungx lorz mbuo nyei Ziouv. Mv baac Ging-Sou ninh mbuox mbuo gorngv, ninh oix horpc zunv ninh nyei ba'gi yungh. Ninh yaac horpc jienv mbuo yiem ninh la'kuotv. Mbuo sienx nyei fai? Maaih diuh gouv nor, ninh mbuo gorngv taux, maaih dauh Janx fiev daaih lorqc, mbuo yaac duqv haiz nyei diuh gouv naaiv. Ninh mbeix norm mbeix norm buatc, ninh mingh haaix yaac caux jienv Ziouv Yesu yangh jienv mingh yangh jienv daaih. Mingh haaix dongh faaux dongh njiec, buatc zaux-mienv naaic caaiv jienv yietc doix yietc doix mingh. Mv baac nqa'haav ninh buatc kungx ninh ganh nyei, buatc Ziouv nyei zaux-mienv hnangv, mv buatc ninh zaux-mienv mi'aqv. Ninh gorngv naaic gaax, Ziouv aah! Meih haaix zanc caux yie dongh faaux dongh njiec? Ih hnoi yie buatc kungx yie ganh nyei zaux-mienv hnangv, kungx nduqc dauh mienh nyei zaux-mienv hnangv yangh wuov saa-ziouc hlen. Ziouv Yesu gorngv, Meih buatc nduqc norm zaux-mienv naaic meih hiuv aqv. Yie horpc jienv meih yiem nyei buoz. Horpc, hnangv zanc nor naaiv ninh horpc jienv ninh ba'gi yungh yiem ninh la'kuotv naaiv. Ging-Sou gorngv, dongh mbuo haaix zanc mbuo haiz ndoqc, haiz nzauh, mbuo haiz maaih kuonx hnyouv nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu horpc jienv mbuo. Ziouv Yesu horpc jienv mbuo yiem ninh la'kuotv. Gengh mbuo zuqc jangx jienv naaiv oc. Ziouv Yesu horpc jienv meih yiem ninh la'kuotv oc. English gorngv, He gathers the lamb in his arms and carries them to close to his heart. He gentle leads those that have young. Mbuo hiuv nyei, Ziouv Yesu ninh haaix zanc yaac dongh mbuo maaih kuonx hnyouv nyei ziangh hoc, mbuo ndortv naanc nyei ziangh hoc, mbuo daux gaux maah, mbuo nyei Ziouv daaih yiem jienv mbuo ga'hlen horpc jienv mbuo. Ninh horpc jienv mbuo, caux mbuo dongh yiem. Mbuo ganh mangc mv buatc hnangv, mv baac ninh horpc jienv mbuo, caux mbuo dongh yiem, yiem jienv ninh la'kuotv. O, za'gengh longx hnyouv haic mbuo sienx Yesu mienh naaiv. Maaih mbuo nyei Ziouv, mbuo haaix zanc gamh nziex ninh goux jienv mbuo, ninh horpc jienv mbuo yiem ninh la'kuotv. Mbuo gengh haiz bungx duqv hnyouv haic, mienh muoz-doic aac. Mbuo bungx hnyouv nyei fai? Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, horpc jienv mbuo bungx hnyouv fai? Bungx hnyouv gorngv aamen. Aamen oc. Jiex mingh mv kang, da'cietv ginc, Yesu Giduc ngaengv meih nyei gaengh. Jesus Christ knocking on your door. Ging-Sou gorngv, Mangc maah! Yie souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Haaix dauh haiz yie nyei qiex yaac koi gaengh, yie ziouc bieqc mingh caux ninh nyanc hnaangx, ninh yaac caux yie nyanc hnaangx. Ging-Sou nyei waac gorngv duqv cing nyei mengh nyei. Ziouv Yesu ganh souv jienv mbuo nyei gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Nzunc baav mbuo haiz mv oix koi gaengh bun mbuo nyei Ziouv bieqc mbuo nyei hnyouv caux mbuo yiem. Nzunc baav mbuo oix mbuo nyei Ziouv yiem ga'nyiec maengx. Se gorngv mbuo haiz zoux sic mv horpc mbuo nyei Ziouv, maaih ziangh hoc mbuo mv puix mbuo nyei Ziouv nor, mbuo oix fongv mbuo nyei Ziouv Yesu cuotv ga'nyiec gaengh mingh, mv oix bun ninh bieqc mbuo gaengh gu'nyuoz. Mv baac Ging-Sou gorngv, dongh mbuo hnyouv ngaengc nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu taux mbuo gaengh ndaangc daaih ngaengv gaengh aqv. Dorqv dorqv nyei. Mbuo haaix zanc mbuo yangh dorngc jauv, Ziouv Yesu taux mbuo gaengh ndaangc daaih ngaengv mbuo gaengh. Ngaengv mbuo gengh keep knocking, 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 taux mbuo oix zuqc koi nyei aqv. Mbuo koi, mbuo nyei hnyouv daaih nyiemc mau yiem Ziouv Yesu nza'hmien. Ziouv Yesu oix bieqc daaih zoux mbuo nyei Ziouv, oix zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh oix goux mbuo, oix dorh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx. Ninh oix ceix fuqv bun mbuo, dongh mbuo caa zuqc nyei ninh oix ceix bun mbuo. Norm-norm ziangh hoc ninh gorngv ninh oix caux mbuo nyanc, oix caux mbuo hopv. Ging-Sou mbuox mbuo taux naaiv, eix leiz ninh caux jienv mbuo yiem, caux jienv mbuo bueix, caux jienv mbuo nyanc, caux jienv mbuo hopv. Mv gunv mbuo mingh haaix norm dorngx, mingh haaix diuh jauv, ninh caux mbuo dongh mingh dongh faaux wuov nyungc. Hnangv nor, Ging-Sou gorngv taux mbuo i hmuangv dorng jaa, dorng jienv jaa oix mbuo i hmuangv dongh faaux dongh njiec. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo oix bun Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Mv gunv mbuo mingh taux haaix norm dorngx, mbuo oix bun ninh zoux mbuo Ziouv, dorh mbuo nyei jauv, yienx mbuo nyei maengc, dorh mbuo nyei hnyouv. Zeiz nyei hnangv? Zeiz gorngv aamen oc. Hnangv nor mbuo daaih gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv nor maah. Ging-Sou gorngv mbuo yiem naaiv, zueiz jienv naaiv maaih ziex laanh, maaih ziex dauh, mbuo mv gaengh duqv zipv Yesu. Yesu souv jienv mbuo gaengh ndaangc nyei gaengh aqv. Mbuo yaac mv dungx zuov lauh, okay? Zuov lauh mbuo haih piatv tin-guoqv. Ging-Sou gorngv mbuo mv dungx zuov lauh hnangv nor. Nqa'haav laai waac maaih waac-naaic taux mbuo, mbuo longx-longx daaih zaah taux mv deix waac-naaic oc. Mv deix waac-naaic yie naaic taux mbuo, ih hnoi mbuo haiz liuz kuv fienx naaiv hnangv nor. Da'yietv ginc, meih hiuv duqv ba'gi yungh Ziouv Yesu ndongc haaix longx? How well do you know your Lord Shepherd Jesus? Number one. Number two, meih lorz qangx fai meih lorz ziangh hoc caux Yesu nyei fai? Da'faam, meih hiuv duqv Yesu nyei qiex nyei fai? How do you spend time with Jesus? How do you know the voice of Jesus? Mbuo dorh deix waac-naaic daaih naaic gaax mbuo oc. Da'yietv ginc, meih hiuv duqv meih ba'gi yungh Ziouv ndongc haaix longx? Ih hnoi meih hiuv duqv Yesu ndongc haaix longx nyei aqv? Mbuo zueiz jienv naaiv naaiv, mbuo hiuv duqv meih nyei Ziouv Yesu ndongc haaix longx nyungc? Meih bun ninh souv gaengh ndaangc hnangv, bun ninh bieqc biauv naaic, meih haaix nor hiuv duqv ninh? Meih hiuv duqv ninh longx, meih zuqc bun ninh bieqc biauv daaih caux meih nyanc, caux meih hopv, meih cingx daaih hiuv duqv ninh. Se gorngv meih bun meih Ziouv souv ga'nyiec maengx hnangv, meih mv haih duqv ninh. Zeiz hnangv naaiv da'yietv ginc oc. Da'nyeic ginc, meih zuqc lorz qangx caux Yesu nyei fai? Do you spend time with Christ nyei fai? Mbuo maaih ziangh hoc lorz qangx caux Yesu gorngv waac nyei fai nyei? Meih maaih qangx caux Yesu doqc Ziouv Yesu Ging-Sou nyei waac nyei fai? Mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo maaih qangx nyei fai? Mv fai you so busy, oh, I on my way to work, forget everything, forget the Lord, forget prayer, forget reading Bibles. Mbuo la'kuqv nzengc mv deix qangx fai? Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc lorz qangx daaih caux mbuo nyei Ziouv Yesu gorngv waac. Mbuo zuqc daux gaux caux mbuo nyei Ziouv Yesu ndorm zinh nziouv hmuangx. Daan daux gaux hnamv gaux, mbuo yaac zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo zoux nyei fai? Da'faam ginc, meih haiz Yesu nyei qiex nyei fai? Mbuo haaix nor haiz Yesu nyei qiex? How do you know the voice of Christ? Jiex daaih norm leiz-baaix yie gorngv mbuox mbuo, yie zueiz jienv naaiv don, yie haiz Singx Lingh nyei qiex gorngv, The Lamb of God, the Lamb of God. Ba'gi yungh dorn, ba'gi yungh dorn aac. Haiz jienv ziangh diuh mv dingh. Naaiv yie zuqc zorqv nyei book daaih zuqc fiev njiec gorngv, The Lamb of God naaic. Yie fiev njiec daaih zuqc dingh mi'aqv. Hnangv nor mbuo haiz Ziouv Yesu nyei qiex nyei fai? Mbuo haiz Ziouv Yesu nyei qiex, yie mbuox mbuo, dongh meih mbuo koi Ging-Sou daaih doqc nyei ziangh hoc naaic, Ziouv Yesu nyei waac yiem naaic, mbuo haiz Yesu nyei qiex yiem naaic, yiem Ging-Sou nyei waac. Mbuo doqc Ging-Sou naaic, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac yiem naaic. Se gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo nor haih hiuv duqv Yesu nyei qiex? Mbuo mv hiuv. Yiem Saa^mu^en Ging-Sou gorngv, Saa^mu^en faix nyei ninh cuotv daaih, ninh maa dorh ninh an jienv leiz-baaix dorngh buoqc zaangc Tin-Hungh. Yaac maaih sai mienh yiem wuov, maaih Ili yiem wuov zoux sai mienh. Ninh yaac goux aqv, m'zing yaac mbuov aqv. Mv baac dongh naaiv dauh Saa^mu^en, mbuo gorngv Samuel naaiv, ninh fu'jueiv bieqc daaih. Maaih muonz nor ninh ziouc haiz qiex gorngv, Samuel aac, Samuel aac. Maiv hiuv duqv, laaic duqv ninh nyei ziouv heuc ninh, sai mienh heuc ninh tiux mingh. O, yie yiem naaiv oc. Gorngv yie mv heuc meih, nqomh bueix jienv. Dangh haiz gorngv, Saa^mu^en aac, Saa^mu^en aac. Ninh aengx guangc sin mingh heuc, laaic duqv ninh nyei ziouv heuc ninh tiux mingh. Naaic ninh gorngv, Yie naaiv, meih lorz yie nyungc? Ninh gorngv, Yie mv lorz meih niaa, nqomh bueix jienv. Haiz gorngv, Saa^mu^en aac, Saa^mu^en aac, heuc ninh aengx guangc sin mingh naaic. Ninh gorngv, Yie mv lorz meih lorqc. O, nzunc ninh hiuv duqv gorngv naaic Tin-Hungh lorz heuc Saa^mu^en. Ninh mbuox ziangx gorngv, Meih mingh bueix jienv. Se gorngv meih haiz Ziouv heuc meih nor, meih gorngv, Yie yiem naaiv oc, yie muangx jienv niaa. Hnangv nor yie gorngv mbuox mbuo, mbuo haiz Ziouv nyei qiex fai? Nzunc baav mbuo haiz Ziouv nyei qiex mv baac mbuo mv muangx. Nzunc baav Ziouv mbuox mbuo gorngv, heuc jienv meih nyei mbuox, heuc jienv meih gorngv, mv baac meih mv muangx, meih ga'laatc duqv nyungc, cuotv guangc mingh, mv oix muangx. Tin-Hungh heuc mbuo, mbuo yaac mv muangx, duqv nyungc bei, normh mbuo yaac mv bei mv hiuv. Se mbuo hnangv nor naaic, mbuo nor haiz Tin-Hungh waac, mbuo nor haiz Tin-Hungh qiex. Tin-Hungh qiex taux da'faix nyei, ninh gorngv, Saa^mu^en aac, Saa^mu^en aac, gorngv faix nyei mbuox mbuo. Mbuo zuqc muangx longx nyei nyuoz Tin-Hungh qiex naaic. Mbuo zueiz jienv naaiv mv baac nzunc baav Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux mbuo gorngv waac, mv baac mbuo zorqv mbuo hnyouv guon jienv, zorqv mbuo normh jienv naaiv, mbuo mv haih haiz aqv. Mbuo zuqc koi mbuo nyei normh, koi mbuo nyei hnyouv daaih bun Tin-Hungh nyei waac haih bieqc taux mbuo nyei hnyouv, mbuo cingx daaih haih duqv Ziouv nyei qiex oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yesu oc, Yesu se zoux ba'gi yungh Ziouv. Ninh mbenc bun, ninh oix hnamv, ninh oix goux caux korv-lienh ninh nyei ba'gi yungh. Mbuo duqv longx nyei weic mbuo nyei Ziouv yaac oix ceng ninh yiem mbuo nyei maengc fai yiem mbuo nyei seix oc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac, mbuo oix ceng mbuo nyei Ziouv nyei fai? Mbuo oix bun ninh zoux mbuo nyei Ziouv fai? Mbuo oix bun ninh zoux mbuo ba'gi yungh Ziouv nyei fai?